Komið sæl, í þessum fyrirlestri ætlum við að byrja umfjöllun okkar um C++ grunn, C++ basics. Og fyrsti liðurinn hérna eru variables and assignments, fyrir að segja breytur og gildisveitingar. Nú, við höfum örlítið kynst breytum í umfjöllun okkar hinga til, en við getum litið á breytur sem svona litlar töflur, þar að segja, við getum skrifað einhverja tölur á töfluna, við getum breytt tölunni og við getum eytt tölunni. En á svona formlegri máta myndum við segja að C++ breytur eru nöfn sem að standa fyrir einhverju minnisvæði. Athugið það að breyta gildi einhverja tiltekinni breytu þarf jú að geyma einhverjum stað í innra minninu og gildið er geymt á einhverjum ákönnum stað í einhverju ákönnum minnisvæði. Þannig að við getum litið svo á að breyturnar séu ekkert annað en nöfn fyrir einhver ákveðin minnisvæði. Við getum skrifað eitthvað gildi inn í þetta minnisvæði. Við getum breytt gildunum sem eru í þessu minnisvæði. Og, en við getum hins vegar ekki eitt minnisvæðinu. Það er alltaf eitthvað gildi í minnisvæðinu. Spurningin er bara hvort að breytan sem við erum að vinna með standi örugglega fyrir þetta tiltekna minnisvæði eða ekki. Hér er dæmi forrit sem að nýti sér breytur og þetta forrit hefst á þessum tveimur setningum sem við höfum talað að eru nauðsýlegar í langflestum af þessum forritum sem við erum að skoða hérna í upphafi. Það er að segja þetta include iostream og síðan using namespace std. Síðan er hér haus á aðalforritinu int main sem hefst síðan með slaufu opnast og slaufu í lokast kemur hér neðst. Nú og hérna sjáum við í bláu tilvísun í breytur, hvernig breytur þú notar í þessu tiltekna forriti hér. Það er að segja að hérna kemur fyrst skilgreining int number of bars eða yfirlýsing. Það er verið að lýsa því yfir hér að breytan með nafni number of bars munum vera að koma til með að nota, mun verða notuð í þessu forriti og jafnframt að tagið svo kallaða á þessari breytu er integer. Það er að segja að þessi breyta kemur til með að geyma heiltölur. Nú hér er síðan önnur yfirlýsing með breytunöfnunum one weight og total weight og taki eftir hér að hér er verið að nota annað tag sem heitir double. Tag á íslensku er enska heiti type. Double er þá eitthvað sem að stendur fyrir rauntölur. Við möttum að sjá þetta betur á eftir. Nú síðan skrifast hérna út á skjáin enter the number of candy bars in a package með nýri línu á eftir, það er þetta slash n hér, and the weight in ounces of one candy bar, then press return. Allar þessar þrjár settingar eru skrifaðar út hérna með því að senda þær út á þennan ström, cout, og síðan er notandinn beðinn að slá inn hér number of bars og þá er verið að nota þennan ström sem heitir cin hér. Þannig að gildið sem að notandinn slær inn fyrir number of bars sem að er heiltölugildi, það fer inn í þessa breytu eða, ef maður orðar á nákvæmara hátt, það fer inn í það minnisvæði sem að breytan stendur fyrir. Það fer inn í það minnisvæði sem að breytan stendur fyrir. Nú á sambaralinn hátt er verið að sækja hér af litla borði gildi sem að fer sem one weight sem að fer inn í minnisvæði sem að one weight breytan stendur fyrir og síðan er þetta tvennt hérna margfaldað saman og svo er skrifað hér eitthvað út á
skjáin. Svo er hérna raunverulega sambarilegt gert aftur hérna, try another brand, sami hluturinn raunverulega gerður aftur hér. Og við gætum prófað að keyra þetta, ef ég hér start up CodeBlocks. Og opna núna þetta display 2.1, allir eiga nú að hafa aðgang að þessum source. Þetta er í chapter 2 og heitir 2.1. Hér er ég komið með það. Nú, ég verði að þýða forriti til þess að vélamálsútgáfan verði búin til. Og við töluðum þetta, höfum töluðum þetta áður að fyrst fer þýðandina af stað og svo fer tengirinn, eða linkar af stað, sem að tengi saman vélamannsútgáfuna forritun okkar og því og þeirri vélamannsútgáfuna að forritun á safninu sem að forritun okkar notar, það er í þessu tilviki iostream forritun á safnið, út af því kemur executable skrá sem að ég get núna keirt með því smella hér á run og þá skrifast einmitt á skjáin þetta svo vorum að tala þessar þrjár setningar: enter the number of candy bars in a packet and the weight in ounces of one candy bar, then press return. Þannig að ég gæti sagt sem svo: number of candy bars, segjum að það séu hérna 12 og svo gerir ég hérna bil og the weight in ounces of one candy bar, segjum bara að séu 1.5 og þá skrifast hérna 12 candy bars, 1.5 ounces each, total weight is 18 ounces. Svo kemur hérna try another brand og ég beðið um að gera nákvæmlega sama, ég ætla að segja núna 10 hérna og 1.2 og þá fæ ég hérna 12 ounces. Og hér sýnist, hér kemur fram raunverulega sample dialog, það er að segja mynda því sem gerist í forritunum þegar einhverja tilteknar tölur eru slegnar inn og raunverulega sambarilegt við það sem að ég var að sýna hérna í keislunni inn í CodeBlocks. Nú, þessi nöfn sem við sáum í forritunum, ef aðeins hoppum tilbaka, þessi nöfn hérna, number of bars, one weight, total weight, þetta er það sem á ensku kallast identifier og á íslensku kallum við þetta bara nafn eða nefni. Og það er mjög mikilvægt að velja þessi nöfn þannig að þau hafi einhverja meiningu, einhverja rétta meiningu, það er að segja að þau standi fyrir eitthvað sem að maður er raunverulega að nota þau í. Ef við förum aftur hér í þetta forrit, þá hefur forritarinn hér kallað þessa breytu number of bars sem að segir okkur þá akkurat að það sé að vera að nota þetta fyrir number of bars. Hér er önnur breyta sem heitir one weight og önnur sem heitir total weight. Og nöfnin á þessum breytum, þessum þremur breytum, gefa einmitt til kynna í hvað er verið að nota þau. Hvers konar upplýsingar þessar minnisvæði sem tengist þessum breytum geymir. Þannig er mjög mikilvægt að skýra þessar breytur nöfnum sem að samræmast notkun þeirra. Athugið til dæmis að ef að ég hefði eða forritarinn hefði skýrt þessa breytu number of bars sem bara A og þessi breyta hér hefði verið skýrt sem B og þessi sem total weight sem C, þá hefði það ekki sagt manni mikið í hvað þessar breytur eru notaðar, hver er tilgangur þeirra. Það er allt annað að nota nöfn sem að gefa til kynna í hvað þessa breytur eru notaðar. Nú, það er ákveðna skorður á þessum breytunöfnum. Fyrsti stafurinn verður að vera bókstafur eða undirstrik. En síðan þeir stafir sem á eftir koma, þeir
geta verið bókstafir eða numbers eða underscore. Þannig að það er svona helstu skorðunir og það er að fyrsti stafurinn verður að vera bókstafur eða underscore. Sem að þýði þá að ef við tökum aftur hér þetta forrit okkar, ég gæti þess að byrja að breyta með underscore eins og hér, understrik, number of bars. Ég gæti ekki byrja að breyta nafn á tölustaf eins og svona. Þetta er ekki leyfilegt. Byrja á tölustafnu 9. Nú, það eru ákveðin orð í C++ sem að kallast keywords og við köllum þau lykilorð eða frátekin orð á íslensku. Þetta eru þá orð sem eru notuð í C++ forritunarmálinu sjálfu. Og þar með er ekki hægt að nota þau sem nöfn á breytum. Vegna þess að þau eru eiginlega frátekin, lykilorð. Ef við tökum dæmi, ég get væntanlega ekki skilgreint eða lýst yfir breytu sem heitir int. Vegna þess að int er jú frátekið orð. Int er lykilorð í málinu. Þannig ég get ekki skýrt breytu sem heitir int. Vegna þess að þýðandinn myndi þá náttúrulega ekki átta sig á því að ég væri að lýsa yfir breytunafni heldur gerir hann ráð fyrir að ég var að lýsa yfir tægi í þessu tilviki. Þannig að maður þarf að passa sig á þessu að nota ekki lykilorð sem nöfn á breytum. Nú, við höfum rætt þetta að áður en að við notum breytur í forriti þá þarf að lýsa þeim yfir eða skilgreina þær. Og jafnframt að telja þýðandanum hvert er tægið af gögnunum sem að þessa breytur standa fyrir eða geta geymt. Og við, í þessu forrit okkar sem vorum að skoða þá sáum við þetta dæmi um number of bars sem að var af tæginu integer sem geymir þá heiltölur. En breytunar one weight og total weight er af tæginu doppul sem að getur þá geymt rauntölur. Og það sem við getum þá geymt í svona integer breytu eða í því svæði sem að breytan stendur fyrir, breytunafni stendur fyrir, það við getum geymt tölur eins og 302, 3211, mínus 456 og svo framvegis. Doppul stendur þá fyrir raunverulega kommutölu eða rauntölu og þá gætum við geymt í því minnisvæði töl eins og 1,34, 4,0, mínus 345,6 og svo framvegis. Þannig að það er munur á því hvað við getum geymt í minnisvæðinu sem að breyta stendur fyrir, allt eftir því af hvaða tægi við, hvaða tag við notum fyrir breytuna. Og það er jafnframt erum við raunverulega að taka frá mismunandi fjölda bæta þegar við skilgreinum breytu af tæginu integer versus það að skilgreina breytu af tæginu doppul. Það er taka ekki jafn mikið svæði, það er þarfnast ekki jafn mikið svæðis í minni, semst integer tölur eða doppul tölur. Og en við tölum kannski aðeins meira það á eftir. Nú, spurningin er þá kannski næst hvenær á maður að lýsa svona yfir breytum. Já, það er hægt að raunverulega hægt að gera það á tvennan máta en grundvallarreglan er svo, maður þarf að gera það áður en maður notar breytuna. Við gætum gert að rétt áður en að breytan er notuð, til dæmi sjáum við það í þessu dæmi hér erum við inn í mainfalli, það sem að er gildisveitingasetning sem lítur svona út sum er sama sem score 1 plus score 2 og gerum ráð fyrir að það sé búið að skilgreina breytuna score 1 og score 2 hérna ofan og hér setjum við niðurstaðuna af samlagningunni á score 1 og score 2 yfir í þessas breytu sem heitir sum. Þá er hægt að lýsa þeirri breytu yfir hér strax á undan með því að segja að sum er hérna af tæginu integer. Það er eitt möguleiki. Annar möguleiki
væri sá að skilgreina breytuna sum reynilega bara strax í upphafi mainforritsins. Svona vel áður en að breytan notuð. Hvoru tveggja er löglegt og fer raunverulega kannski bara eftir svona smekk forritarans hvaða aðferð hann notar. Nú þessi almenni syntax eða það sem við myndum segja kannski á íslensku málskipan þegar við erum að skilgreina breytur er það að fyrst kemur tagið, tagnafnið, síðan kemur breytunafnið, fyrsta breytunafnið, annað breytunafnið, þriðja breytunafnið og svo framvegis og svo endur við þessa yfirlýsingu á semikomu. Þannig hér eru dæmi, hér skilgreinum við en notum tagnafnið doppul og svo kemur listi af breytunöfnum. Average, M, score með undirstriki, total, undirstrik, score. Það sem að þýðir þá að allar þessar þrjár breytur, average, M, score og total, score, er af taginu doppul. Þær munum sem sagt geyma rauntölur, komutölur. Annað dæmi, doppul moon distance. Hérna erum við bara að lýsa yfir einni breytu sem heitir moon distance. Hérna í þriðjulínunni erum við með int age, num students. Í þessu tilviki tvær breytur sem báðar eru á taginu integer. Þriðja dæmi, cars waiting, int cars waiting, líka af taginu integer. Ein breyta. Nú, við höfum séð þessar gildisveitingarsetningar eða assignment statements í dæmum áður og hlutverk svona gildisveitingarsetninga er að breyta gildi á breytu. Breyta gildi á, við getum sagt, á því minnisvæði sem breyta stendur fyrir. Ef við skoðum þessa setningu í forritunum sem vorum að skoða áðan, total weight er sama sem one weight plus number of bars, þá erum við raunverulega að seta gildið á total weight sem summuna af breytunum one weight og number of bars. Og svona gildisveitingarsetning og hún endar einmitt með semakomu. Það keftir það semakoma hérna í lokin. Og breytan sem við erum að breyta, hún er alltaf á vinstri hlið gildisveitingarsetningarinnar. Hvað er vinstri hlið? Já, það er það sem er vinstra megin við jafnaðarmerkið. Hægri hliðin er þá það sem er hægra megin við jafnaðarmerkið. En þá er spurningin, hvað er það sem getur verið hægra megin við jafnaðarmerkið? Já, það gæti til dæmis verið einhver svona fastar, eins og bara svona tölufastar, eins og 21. Það geta verið breytur, eins og your cost eða one weight og number of bars sem við sáum hér og svo getur það líka verið það sem heita segðir eða expressions sem eru þá flóknari hlutir eins og hérna diameter sinnum 3,14159 það sem eru þá með í þessari gildisveitingarsetningu circumference er sama sem diameter sinnum 3,14159 er þá, circumference er þá svo breyta sem við erum að breyta gildi á vegna að svona vinstra megin við jafnaðarmerkið, svo kemur jafnaðarmerkið sjálft, síðan kemur hér breytunafn sinnum 3,14159, þetta er þá segðin sjálf og þessi segð, hún samanstendur af sem sagt breytunafni og einhverjum virkja sem í þessu tilviki er saman sem virkin og síðan fasta, tölu fasta. Og takið eftir því að þetta jafnaðarmerki, þessi virki jafnaðarmerki í C++ er ekki í sjálfu sér jafnaðarmerki í skilningi algebru. Vegna þess að ef við myndum líta á alltaf með þessa setningu hérna fyrir neðan, number of bars er sama sem number of bars plus 3, þá getur þetta jú aldrei verið sönn setning í algebru.
að number of bars is að það sama á number of bars plus 3. En mönunin er sá að þessi virki sama sem hér í C++ er raunverulega gildisveitingarvirki. Hann er raunverulega ekki jafnaðarmerki, hann er gildisveitingarvirki. Við erum að veita einhverri breytu eitthvað gildi. Það er að segja að við erum að breyta gildinu á þeirri breytu sem er vinstra megin við gildisveitingarvirkjan. Og hvert er hennar gildi? Hvert er hennar nýja gildi? Jú, það er raunverulega núverandi gildi hennar sem er í number of bars plus 3. Þannig að ef að number of bars hefur á einhvernum sérstökum tímapunkti gildið 7, þá leggjum við 3 við 7 og fáum út 10 og uppfærum gildi á þessari breytu þannig að það innihaldi núna gildi 10. Það var 7 en verður 10 eftir að þessi gildisveitingasetning er keyrð. Nú, þegar við lýsum svona breytu yfir, þá eru við ekki að gefa breytinu eitthvað gildi. Við sáum það, taldið með þessi í þessu forriti hér, display21, að þegar við lýstum yfir breytinu number of bars af tæinu integer, þá gáum við henn ekkit gildi í upphafi. Hún hefur í sjálfu sér bara eitthvað óskilgreint gildi. Sama gildir hérna one weight og total weight. Það hefur ekkit gildi. Gildi í þessu tilviki kemur inn í viðkomandi minnisvæði þegar við látum notandan sláða inn af lyklaborði í þessum tveimur setningum hér. Þá fær number of bars eitthvað gildi og one weight fær eitthvað gildi. Þannig að þegar við gefum, breytum eitthvað gildi, sem er raunverulega fyrsta gildi, þá erum við að raunverulega frumstilla breytuna. Og við getum frumstillt breytur með því að nota einmitt gildisveitingasetningar. Það er að segja, hér er dæmi, við erum hérna með breytu sem heitir MPG, hún er af tæginu doppul, og þá segjum við doppul MPG. Þetta er yfirlýsing, eða skilgreining á breytu. Svo í næstu setningu fyrir neðan, segjum við MPG er saman sem 26,3. Þar með erum við að frumstillana. Núna hefur þessi tiltekna breyta MPG eitthvað gildi. Hún hafði það ekki eftir þessari yfirlýsingu. En það vill svo til að það er hægt að kombinera yfirlýsinguna og uppastillinguna með því að gera það raunverulega í einu og sama skrefinu. Við getum sagt doppul MPG sama sem 26,3. Þannig að það sem við erum að þá gera hér er að við erum að skilgreina breytu af tæginu doppul. Hún heitir, nafn hennar er MPG og hún hefur uppaskildið 26,3. Sama hér er ég sama sem 0,0. Þetta er líka doppul breyta sem hefur uppaskildið 0,0. Og svo hefur við hérna komma volume sem hefur ekkert uppaskildi, það er að segja óskilgreint uppaskildi, en er líka af tæginu doppul. Það er reyndar hægt að gera þetta á annan máta sem er kannski svona sjaldgæfari. Það er að setja uppaskildi innan sviga í stað þess að nota gildisveitinga virkja. Það er að segja doppul MPG, svíu opnast, 26,3 og svíu lokast. En þessi fyrri aðferð hérna er algengari. Nú,